Karbi Anglong alongle kacheraikomji aphan arjap thipji pusi KSA atum pen pachinipon. Vomulangso mate Silonijan tovarpi akung along aron re pen kedo kebi keche aso atum aphan cheroktok Karbi atum pen ahem pachipripon-et. Ulukunchi PHE Division pen patirpiponsi cleanliness drive lapen Har Ghar Tiranga rally ajaimek dengpon. Diphu District Jail along apran kedamjui aputhak ahokpet akangsai longnangji pusi ahem asor atum pen kehangpon. Rongkhang KCS havar amei atum penta ingdeng 33 Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonponji aphan tirikam amei kesengpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Paipai niphai 14 arni porphai 2 ra achitim apor malom KSA pen bidisar Robindro Rongpi atum pen pherangke amei kangni. Kedamtang arni Volongkom Aji along longle KAAC atum pen longle patta kipi kechokche mate lease si kipi pinak pu pen ajok ning kangsamse chepaklangponlo. Lapen laso aputhak Congress I asong japo abarim EM Asuk Teron ta pherangke amei ingnisi lease kipi rong kechokche pusi lamthe chepaklangdunlo. Abarim EM Asuk Teron political ale kecho-en dunji aphan lapuson kaningje rong aputhak KSA atum pen ning kangsamse chepaklangpon. Bang ke, kebe keche aso atum, la Khilonjia Axomiya pu atum pen dak non-tribals atum an Bihari puno Bengali puno latum kachingrum haladak bang 200, bang 300 lapuson amuluk doji. Haladak alongsi alanglitum abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan abangke pilo, longle abangke lease pen kalisi medi patta tame nangpi nangji pu alamsi alangtum abangke pulo. Lasi lapuson alam abangke netum ke totally lake abangke condemn lo, alangtum aphan labangke netum non puji pu abangke kosonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame latum aphan lease ta kepidetlo pusi netum abang non abangke arju nangkokpo Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan. Athema halaso alangtum ta pulo, halaso clause 3 along sitame alangtum 3 nombor dopha pu alamsi pulo, hadak ke lease ta pi un-e, transfer ta pi un-e, mortgage ta pi un-e pu alamsi toklo, la non-tribals to non-tribals aphan le kaprek ta pi un-e pu alamsi ketoklo. Ta lahai apot constitution along tok-et, article along papass-et ta kosonsi non ta lease along abangke pi un-edetlo, mate pidetlo pusi labangke netum pulo. Lasi labangke prapjin pensi cancel thu nang pusi netum abangke pulo. Lasi longle phelang aputhak abangke lake chini pame. Non hetjong itum Karbi Anglong abangke lake non 1951 pen le itum dak district along-et le laso pen le akimi lapu kali. Itum phurkimo do itum. Ansi het itum theklonglo inut Congress along leader. Alang ex EM lo, ahut isi alang tame Karbi Lo Charli Asong along pusitame maiphu barim kecho abang pulo. Akhei Asuk Teron. Alangli abangke kipu ke pilo, ladak alongle ke itum Karbi Anglong ke formation abangke hin pen Sibsagar pen longle vanthon, Nagaon pen longle kevansi itum dak ke form pusi pu. Sitame lake totally chobai labangke. Itum a-history do, itum ladak ke aphrang pensi itum ke Karbi Anglong ke Mikir tract pusi kedotanglo dak ke. Mikir ke itum ke hala British ahut si itum aphan ke nangkir tekanglo labangke, Mikir Pahar pusitame. Ba, laso along pusitame itum ke kopilo, hala Nagaon atum ba Sibsagar atumsi itum Karbi alongle ta nangkeponthulo latum ke. Laso aphrangsi latum ke district ta kelonglo. Te itum alongle si latum ke nangponthu ke. Ente lahai hu alam akehai Asuk Teron abang chininedet ma. Je lahai alangli politics kepathuji aphansi non abangke kalili kalanglang jasemet pen hong pen kevang keche kebi atum pensi alangtum ke dora pensi lasi laso pensi politics kepathuji aphansi alangtum keklem rong. Lasi khei lapen longle phelang alam abangke madu arat chari asong atum sitame politics abang pathuthedet nangji pusi neli abangke pulo. Lasi theklonglo kedamtang Volongkom Aji along pusitame itum haladak ko-an le Karbi atum kachesong dolo, dak department isi irrigation department along pu dolo Langroi akungku. Haladak abangke keche kebi aso atumsi dothiplo dak ke. Non-tribals atumsi dothiplo. Axomiya atum ta kali. Konane angtan pen kevang, Bihari atum, Bengali atum, nane UP pen kevang atumsi dothiplo. Halaso along pusitame pini arni anta itum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen tame ketharle asai aphan ke dengdedetlo. Aphong aphong songdun pulo, chuninilo ta pini arni anta ingsamri. Setame itum thekdam longlo je department alongle puvoiphit pusitame itum dak chu Lumding Road, di Lumding Road along 4 kilometer along ne kopine along abangke hadak ke Karbi atum adon ahem do-an ke hadak ke pilong, de department alongle pu amatsi atum abangke eviction detlo. Si labangke itum Karbi aphansi nangchoi unchot ma pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum anta pu nangkokpo. Karbi Anglong along ke Sixth Schedule alongri ladak inglong aso atum aphansi kapanongpi. Lahai keche aso atum aphan longle patta kipi longle chot kali, Karbi Anglong alongle kapakonji pu solar project, compressed biogas mate CGB aphan longle kipiji pu along ta chedondun thekthe. La-anchot kali, Karbi Anglong PGR VGR along aron re pen kedo keche aso atum aphan ketharliji aphan ta chesongvekji. Karbi Anglong alongle phelang kacheraikomji aphan kaiketa KSA atum pen ke chesongthipji pusi laso pherangke amei along pen ningjepon. Cheraikomji pulo tangte kopiloma, itum non het jong department along ko-an ma bang akhei itum kedo sitame tharle lam nangpo, department along chot kalilo, itum non son PGR VGR pen chenglo, kaprek kaprek ahong pen kevang akeche kebe atum aphan ke pangtheksi arphlung nangpo labang ke. Government atum abang ke ketharle asai dengbomlo. Atharle asai dengbomlo sitame pini Karbi Anglong Autonomous Council along ana dak song atum chenglok, hamphang song atum chenglok, monit rat atum ko-an kehang kacheto abang ke pilo, PGR VGR along ta tharle nangji abang ke pini arni an ta tharle thekthedetlo. Kopi apotlo pulo tangte lake politics kepathe apotsi itum abang ke jong nangkokpo. Lasi lahai longle phelang abang ke pini arni an ta halatum anta eviction chedak apotsi pini komane, pilo halatum non tribal atum hong pen kevang atum chingrumsi pini abang ke netum aphan ta longle patta medi patta nangpi nangji pu abangsi latum ta demand ronglo. Lasi laso aphuthak abang ke netum tame lake chedondundelo, alangtum jongsi halaso pulo, latum ta jongsi netum aphan nangpipedet kachesong abang do-i pusi pu, lasi netum ta alangtum aphan jongsi kipiji pu alam arjulongle netumsi suri suri amuluk abang ke chesongji labang ke papilongle. Borpathar Police Station eparlo Vomulangso mate Selonijan PWD tovar adung along angtan pen kevang keche aso atum hem chikimsi kedo kepathirji aphan bor-ilo. Bonta kedamtang Paipai niphai 12 arni kangsam porphai 6 ra minute 30 apor malom KATSSA maiphu Samson Ingti methang ahem pen Diphu kachevangbom ahut Selonijan along sungsi kulat kelangdam ahut lahai keche aso atum aning thidunsi kijunodak alam kipudun apot Facebook mate social media achetai along chethangpluplo. Bangso aphuthak khei longri kacheraikom kacheroktok Karbi arat atum kedamtang Paipai niphai 13 arni todampaksi longle patta kave angtan pen kevang kebe keche aso atum aphan dak pen hormu hortar pacheroiponsi Selonijan pen angtan an padamjuilo. Lapuson apor ahut keche aso atum ke kedamdedetji aphan penang an lam thaman ta dolo. Lapen Borpathar raikom saiki atum anta adim along an palidunsi penang an lam kangtang pen chipulo. Bonta cheroktok Karbi atum ta pherere pin pen non amat dak pen cheterekvek nangji pu kipu pasodaksi ahem arit pachipriponsi Selonijan chot kali, Karbi Anglong pen angtan an padamjuilo. Thabomo alanglitum adang pen non cheterek nangpo, lasi dam nangpo. Lasi anuttin a-Karbi atum ta, Karbi atum ke kebe aso, Karbi atum ke katere aso, Karbi atum pule aphon tanpik, Karbi atum pule amek thupik. Lasi non itum kachepangthek nangji abang ke, non a-Karbi ke aphrang ason amek thu Karbi kali, non a-Karbi ke aphrang ason aphon ketan a-Karbi kali, non a-Karbi pule kasedeng, lapen non a-Karbi pulote amek kang-ar pen kachechak un-e halaso Karbi pu non itum chepaklang nangpo. Lasi non apor jasemet pet ke la Karbi kethur, laso atengsi thur nangpo, lapen dak Silonijan ahavar adung arai dak kedo anuttin atum ta আমি স্পষ্টকৈ ক'ব বিচাৰিছো, ইয়াত যিমানখিনি বসবাস কৰিছে, বেংগলী হওক, মুছলিমে হওক, অসমীয়া খিলঞ্জীয়া বাদ দি পেলাই মুছলিমে হওক, বেংগলী হওক, বিহাৰী হওক, মাৰৱাৰী হওক, যোনে হওক, ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰিছে, যিহেতু ইয়াত আপোনালোকৰ দাদাগিৰি ইয়াত নচলিব, ইয়াত কাৰ্বিসকলৰ দাদাগিৰি চলিব আৰু ইয়াতে কাৰ্বিসকলৰ নেতৃত্ব চলিব ইয়াত। Karbi unity long live! Long live, long live! Karbi unity long live! Long live, long live! কাৰ্বিসকলৰ স্থান, কাৰ্বি ভূমি, কাৰ্বি আংলং আৰু খিলঞ্জীয়াসকলৰ স্থান, যিহেতু ইয়াতে কাৰ্বিসকলৰ নেতৃত্বত চলিব লাগিব আৰু কাৰ্বিসকলৰ নেতৃত্বত যদি আপোনালোকে চলিব নোৱাৰে, আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যাব পাৰিব আপোনালোকে। Lasi jasemet pet ke ilitum abang nelitum ader ader chetlo yo. Lasi jasemet pet abang ke itum anuttin ta lapu lamthe abang chepajoin tame kachingrum kachingri ale ke lahelo. Lasi ladak atum na the, ladak atum na amek paphrang nangji, ladak atum na pu. Pusi nelitum kachiningri non Litsong hai lapen la kadokave kachesong apinpo atum aphan ta lapen dak ilitum kachetong an anokbepo osomar atum aphan ta nelitum abangke kachiningri abangke, 20 August aphi lote PGR, VGR kachesong ta pangchenglepo don atum. Lapusi ong-elang. Laso Karbi anvet non anokbe atum nangkechonchot ke ong-elang don atum. Ilitum jengtoi jengni pensi ilitum longri longpat khei dho man ilitum akhei aphan ke charjap nangji, ilitum chesong nangji, chipek un-e, chijok un-e a-Karbi ilitum chingrum nangji. Lalote bang tame nangkelang pen bang itum aphan nangpherepo. Nijang Karbi Anglong, Lakha 2 Amri constituency keparlo PHE Ulukunchi division pen patirpiponsi cleanliness lapen Har Ghar Tiranga rally ajaimek dengpon. Sonsi adap porphai 8 pen pangchengponsi 1 kilometer sose armu chejeng pangchengpon. Pini labangso rally along Assistant Executive Engineer Nobojyoti Nath, Technical Officer Sujit Rongpi, SBM Amor Hanse, Borbabu Rupesh Terang alangli pensi labangso ajaimek mesen pen jalinponlo. Lasonsi alanglitum ahin pen nangkethandun ateng ke India na Prime Minister Narendra Modi kapinkhatpon ateng pen India nangkangpi arlo kedo-an office pen chenglok school, college lapen adontin ahemtun tin setame Indian National Flag kachetar dunthai nangji pu pen alanglitum setame mate Ulukunchi PHE Subdivision isi arat aphan kacheroktok nangji pu pen cleanliness lapen Har Ghar Tiranga rally ajaimek mesen pen dengponlo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. চেষ্টা কৰিছোঁ। আজি সেইকাৰণে এইটো এটা ৰেলী উলিয়ালোঁ আৰু যথেষ্টখিনি আমি চাফা কৰিলোঁ। গতিকে এনেকৈ যাতে সদায় ৰাখে, সেইটোৱে আমি জনতাৰ প্ৰতি আহ্বান জনাইছোঁ। এইটো 15 আগষ্টৰ আগে আগে এইটো কৰিম প্ৰতি বছৰ। আহ্বান জনাইছোঁ যাতে এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ মিনি MCF আৰু চেণ্ট্ৰেল MCF এনেকৈ হৈ আছে আৰু স্বচ্ছতাৰ ক্ষেত্ৰত বিশেষকৈ বহুত গুৰুত্ব দিয়া হৈছে আৰু ছাকচেছো হৈছে স্বচ্ছতাৰ ক্ষেত্ৰত। পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নতাটো আহিছে সকলো ঠাইতে। গতিকে ৰাইজৰ প্ৰতি আহ্বান জনাম যাতে প্লাষ্টিক ৱেষ্টবিলাক য'তে ত'তে নেপেলায়, এক জেগাত সেইটো ডিছপ'জ কৰে। আমাৰ যিহেতু চেণ্ট্ৰেল MCF আৰু মিনি MCF হৈ আছে, তাত যাতে পেলায় আৰু চাফ চিকুণকৈ ৰাখে যাতে, সেইটো আমি আহ্বান জনাইছোঁ। Diphu Police Station aparlo Harilal Bosti along pen inut auto driver karlitang Ajay Nayar aphan raki ahormu alam pen Diphu raikom saiki atum pen nep ingnang poncheksi Diphu District Jail along pondetlo. Bonta kopi koson pen lone karlitang Ajay Nayar abang apran damjuilo. Lapen karlitang Ajay Nayar apran kedamjui aputhak ahokpet akangsai longvek nangji pusi ahem asor atum pen kehangpon. বোলে তিনিটা মানুহ। তাৰপিছতে পুলিচহঁতে খেদাইছিলে বোলে তাৰ এইটো পেচেঞ্জাৰ কাৰণে। তাৰপিছত পলোৱা টাইমতে একটা বেগ থৈ গৈছে আৰু গাড়ী বেক চাইডত। কি পেচেঞ্জাৰ, কি চলায়? অটো চলায়, অটো চলায়। তাৰপিছতে এইটো বেগ ভিতৰতে টেবলেট পাইছে আৰু ড্ৰাগছ। তাৰপিছত পুলিচহঁতে লৈ গ'ল আৰু ইয়াত থানাতে থৈছিলে। তাৰপিছত জেলতে ট্ৰান্সফাৰ কৰিলে আৰু তাৰ কাৰণে। তাৰপিছত ট্ৰান্সফাৰ কৰাৰ পিছতো আমি দুইবাৰ চাবলৈ গৈছিলোঁ, তেতিয়া ঠিকে আছে। তাক সুধিছোঁ আৰু কেনেকা আছে, ভাল আছোঁ, একো প্ৰব্লেম নাই বুলি কৈছে। তাৰপিছত এনেকা হৈ গ'ল। তাৰপিছত আজি, যোৱাকালি ৰাতি বোলে ইয়াত লৈ আনিছে বোলে, কিবা বাথৰুম যোৱা টাইমত পৰি গ'ল বোলে। পৰা কাৰণে ডিষ্ট্ৰিক্ট জেলতে আৰু। তাৰপিছত ইয়াত লৈ আনিছে, লৈ অনাৰ পিছততো আমাৰ কাৰণে কণ্টেক্ট কৰা নাই আৰু। আমি আপোনালোকক কেতিয়া খবৰ দিছে? খবৰ দিছে আজি ৰাতিপুৱা 9 বাজি মানত খবৰ দিছে আমাক। আৰু তাৰ কেছ যোনটো মূৰ চুৰ ঘূৰালে বা এই মেডিকেলত কেতিয়া লৈ আনিছে? মেডিকেলত ৰাতিয়ে আনিছে বোলে। ৰাতি অনাত আমাক ইনফৰমেশ্যন কৰিব লাগে না, আমাৰ কাৰণে ইনফৰমেশ্যনো দিয়া নাই। পিছত সিহঁতক সোধোতে কৈছে আমি ৰাতি ফোন কৰিছিলোঁ, তাৰপিছত ৰিচিভ কৰা নাই বুলি কৈছে। তাৰপিছত আমি হিষ্টৰী চাইছিলোঁ, কল কৰা নাই, নাই। পিছত কৈছে not reachable বোলে, জেলাৰটো এনেকা কৈ আছে। মানে কথা চেঞ্জ কৰি আছে আৰু। পিছত not reachable, নম্বৰো নাই, এনেকা এনেকা কৈ আছে। পিছতে ৰাতিপুৱা ক'ত পৰা নম্বৰ পালে জানো, তাৰপিছতে ফোন কৰি কৈছে এতিয়াতো নাই বোলে, ডেথ হৈ গ'ল বোলে, এনেকা কৈছে। এতিয়া তোমালোকে কি ডাউট কৰিছা? এতিয়া ডাউট কৰাটো ডিষ্ট্ৰিক্ট জেলৰ ইনচাৰ্জ কাৰণে ডাউট কৰিছে আৰু। কিবা উল্টা ফুল্টা কৈ আছে ন সি, একবাৰ কৈছে ফোন ৰিং হৈছে, একবাৰ কৈ আছে ৰিচিভেবল আছিলে, এনেকা আৰু। সিহঁতে আনিছে যদি আমাক ইনফৰমেশ্যন কৰিব লাগিছিলে, আমাৰ ঘৰ বেছি দূৰ নহয় ন ইয়াত, হৰলাল বস্তিতে থাকে এইটো। তাত দেহাত এতিয়া কিবা আঘাত চাঘাত তেনেকা পাইছে? নাই, নাই, আগতে একো নাই, একো বেয়া বস্তু নাই। ইঞ্জুৰি বা কিবা ইঞ্জুৰি একো নাই? ইঞ্জুৰি একো নাই। আৰু বেমাৰো নাছিলে। Only gas problem আছিলে ইমানে। তাৰমানে তোমালোকে এইটো কৈ আছা যে জেলাৰে গাফিলতি কৰিছে? অ, কৰিছে। কিবা সঁচা কথা আমাক জাষ্টিচ লাগে মানে এতিয়া। কেনেকা কি হৈছে এইটো লাগিব মানে। এইটো জেলাৰ ইনচাৰ্জ। তাৰ পোৱালিও এতিয়া 8 মাহ মানে হৈছে, ইমান সৰু পোৱালি আছে। তাৰ ইহঁতৰ কাৰণে কোনে চাব এতিয়া? তাৰ ৱাইফটো। বাইদেউ, কি আপোনাক কেতিয়া খবৰ দিছিলে জেলাৰে? ৰাতিপুৱা 9টা বাজি। আচ্ছা, কি বুলি কৈছে? ৰাতিপুৱা 9টা বাজি? অ, মানে কৈছে, বাথৰুম গৈ পিনি মানে পৰি গ'ল কৈছে আৰু। ৰাতি লৈ নিছে অজয় গানে কৈছে আৰু। পিছতে আমি খবৰ দিব লাগে ন ৰাতিয়ে, খবৰ দিয়া নাই। আৰু এতিয়া আহাত 9টা বাজি কল কৰিছে, গেষ্ট্ৰিক প্ৰব্লেম আছে নেকি এনেকৈ কৈছে। আৰু গেষ্ট্ৰিক প্ৰব্লেম আছে ক'লেতো কেনেকৈ ডেথ হৈ গ'ল? পিছত কৈছে আগত আছিলে নেকি তাৰ? অ, মানে, আছিলে অলপ অলপ আৰু দৱাই খাই, গেছটো আছে আৰু অলপ অলপ, মানে দৱাই খাই পিনি ভাল হৈ যায় আৰু। আচ্ছা, বাইদেউ, এনে আপোনাৰ ক'ত থাকে ডিফুটো? অ, হৰিলাল বস্তি। হৰিলাল বস্তি না? এনে আপোনাৰ হাজবেণ্ডটো কি কাম কৰে? অটো চলায়। অটো চলায়। তাৰপিছতে মানে ডেথৰ কাৰণে মানে কিবা ড্ৰাগছ এনেকা পাইছে, তেতিয়াই ধৰিছে আৰু? অ। কেইটামান ধৰিছে? পেচেঞ্জাৰৰ পৰা। পেচেঞ্জাৰ পৰা। কেইটাত ধৰিছে মানে? 2 তাৰিখ। 2 তাৰিখ। 2 তাৰিখ ধৰিছে। তাৰপিছতে লৈছে আৰু? লৈছে। তাৰপিছত ডিষ্ট্ৰিক্ট জেল লৈছে? ছাছপেক্ট কৰি কিনি লৈ গ'ল আৰু। অ, তাৰপিছত ডিষ্ট্ৰিক্ট জেল সোমাই দিছে আৰু? তাৰপিছতে তাতে কিমান দিন থাকিছে? কিমান দিন? 12 দিন। থানা भी এক দিন। 3 দিন, 2 দিনমান। 2 দিন থাকিছে আৰু। এতিয়া বাইদেউ, আপুনি কি ডাউট কৰিছে এনে? আপোনালোকে পুলিচ জেলৰ ওপৰত কিবা ডাউট কৰিছে নেকি? জেলৰ কিবা ইনচাৰ্জবিলাক আৰু। এতিয়া সিহঁতে কোৱাটো কি, বেমাৰ পৰা মৰিছে? অ, এনেকাই আৰু, বেমাৰ পৰা মৰিছে। বাথৰুম পৰা গিৰিছে, এনে বাথৰুম পৰা গিৰিছে আৰু। হাৰ্ট এটেক পৰা মৰিছে, এনেকা কৈছে। এনেকা আপোনাৰ হাজবেণ্ড কিবা বেমাৰ চেমাৰ আছে, কিবা এনেকা বেয়া এনেকা কিবাটো নাই? নাই, নাই। এতিয়া পোৱালিটো ইমান সৰু, 8 বছৰে হৈছে, আৰু, অ, 8 মাহে হৈছে, কোনে চাব আমাৰ কাৰণে? পোৱালিৰ কাৰণেও চাব লাগিব, কোনে চাব এতিয়া? আমাৰ দুইজনৰ কাৰণে, পোৱালিৰ কাৰণে। West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram Mini Stadium along Rongkhang KCS havar amei atum pen ingdeng 33 Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan tirikam amei keseng pon. Ingdeng 33 Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan tirikam amei meiphu Rongkhang local MAC Longbison Bey, dun meiphu Ruby Senar, kongchunbang Arun Terang lapen kaprek kaprek atum aphan arpu pekpon thulo. Bangso tirikam amei sengpondet pen koson pensi non kevangji ingdeng 33 Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen katalon ponji ma alamthe chingki chingvai pon. Lapen non kevangji Paipai achiklo niphai 16 arni pen Rongkhang KCS havar amei along kedo-an Sanchom ateran along kahumri damji aphan tame cheparai pon thulo. Bangso ajaimek along Rongkhang KCS havar amei meiphu Rondhiram Kro, kongchunbang Chesong Ingleng, dihin rimbang Borsing Teron, sahem chunbang Chandra Singh Teron, Baithalangso Municipal Board Ward Commissioner Ruby Senar, West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman On Teron, Klirdap Terang lapen kaprek kaprek bangphu atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Labangso ajaimek kedengpon labang non ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalon ponji aphan tirikam amei kesengpon ajaimek si dengpon. Lasi pini dak nelitum tirikam amei sitame sengponlo. Ladak along nelitum tirikam amei kesengpon along ameiphu ilitum dak rat chedon sar, rat chekroi sar pen ilitum dak Rongkhang local MAC akehai Longbison Bey aphansi meiphu abangke arpu pekponlo. Alangli abang nangchetongdun apor avedetlo pini. Sitame ilitum dak alangli pen chingki chethan longsi, mate alangliphan abangsi pini dak rat pen chedon sar pen arpu piponlo. Lapen kongchunbang abangke Ruby Senar, Commissioner akehai aphansi pekponlo. Lapen lason athaksi dak kacherapdun nelitum dak a sub committee dopik, hala-an ke neli than-et-elo, sitame dihin apharman abangke thanpon nangkok, ilitum kadokave dak adim along non havar amei along adihin rimbang akehai Borsing Teron aphansi dak non pining lithot sitame labangso non ingdeng 33 labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along sitame tirikam amei along sitame dihin rimbang abangke alangliphansi arpu piponlo rat chedon sar pen. Habang lapulo ilitum non Terang along kachihumri damji apharman aphan chingki chingvai ponlo. Aterang tin nelitum dak Terang 12 do. Lasi ladak kedamji aphan arni aniphai sitame nelitum kesik ponlo. Kemangji non la Bhomti arni pensi nelitum chengponpo, niphai 16 pen. Lasi dak kedamji Terang atum along chihumri dampo, ladak havar amei pen do-an nelitum alanglitum aphan chingki chethan dampo, kapavangji aphan mate kapachesikji aphan, lapen nelitum alanglitum aphan kachepateji ason sitame nelitum thikpi-etlo, alanglitum aphan laso lo tame alanglitum aphan pidampo, rondampo, lasi alanglitum ta kachepate mate kacharli kacheseke abang, kacheseke abang kapaprapjingji aphan alanglitum aphan nelitum choningri dampo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.